Cuando me digas. Pues estamos ya calentitos, me he quitado la chaqueta después de ese paseo que nos hemos pegado, porque ya están viendo ustedes a don Iñaki Basabe Bolívar. Siempre es un placer tenerlo. Oye, qué manos más calentitas tienes. Iñaki, siempre es un placer tenerte. Y además, estamos, por cierto, en la calle Coscojales, el número 10, en el Súbito. Emblemático. Me ha dicho Carlos que las alubias se las ponen muy buenas. Oye, por cierto, en breve vais a ver un reportaje. Sí, sí. Hice un reportaje hace poco y creo que va a salir un libro sobre las pucheras ferroviarias. Y me tuve la suerte que me lo encargaron a mí. Pues en breve vais a ver un reportaje sobre las pucheras ferroviarias, sobre la puchera de Balmaseda y sobre todo ese invento. Y aquí me han dicho que hacen buenas alubias. Y que tú, ¿habías venido aquí alguna vez sí, tú? Sí. Si quieres, quedamos un día. Vale, pues hablaremos con Carlos para ver cómo lo organizamos. Con Carlos, una cosa. ¿Y Suriñe? Suriñe, que es la que... ¡Sácame, Suriñe! ¡Sácame! Ahí está. Carlos, que sí. Carlos y Suriñe, Carlos y Suriñe. No, no, a cada uno... A quien agradecemos la hospitalidad que han tenido en recibirnos. Bueno, es que Porto es así. Los jarrilleros. Los cojales, esos jarrilleros, ya sabes, ¿no? Los jarrilleros, por las jarras de... Alaricón, sí, bueno, ya sabes, en la forma de... De llevar el líquido adentro. Vamos a jarrar de... Por eso a mí me decían, oye, ¿cómo hiciste la letra cuando dices? Cuando yo era en Guerrero, ¿cómo has metido jarrillo? La gente no sabía, ¿no? Se lo cuando yo digo, a ver, la letra dice, en el arco Salmamés se ha posado un jarrillero. Todos le conocen, es Julen Guerrero. Claro, la gente no sabía que era de jarrillero. Claro, sí. Claro, me iba a decir portugalujo. Sí, sí. No, vamos a ver, entonces jarrillero. Mira, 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 eso es del ahí en esta los jarrilleros. Aquí. Bueno, ahí la famosa canción también que habla del puente colgante, sí. No habla de este puente, ¿eh? Es el puente colgante que había en Bilbao. Sí, bueno, el chico que yo hice, puente colgante, puente elegante y señoría, es el que habla de... Y habla de esta, de la unión, de las dos márgenes, margen derecha, margen izquierda, ¿no? Uh-huh. Siempre unido por eso. Margen izquierda. Hoy hemos unido a la viuda alegre. ¿Ah, sí? Porque hoy hemos descubierto muchas cosas con Itxasne. Y tenemos, no quisiera olvidarme que Itxasne está hoy aquí gracias a Elena. Elena Molina Palacios... Una persona que en su día, por eso hacemos ese llamamiento, si queréis que nos encantaría que nos dijerais desde dónde os gustaría que hiciéramos el programa, a quién os gustaría que entrevistáramos, qué aspectos consideráis que debemos mejorar en la visita, porque a pesar de llevar casi 30 años, lo bueno de ser un ignorante en la vida es que todo lo que te queda es aprender. Y aquí estamos aprendiendo continuamente. Hoy hemos aprendido muchas cosas con Itxasne. Sí. Muchas gracias, Itxasne. Y queremos despedir el programa de hoy cantándote una canción, cantándote a ti y a todas las personas que nos ven, a la gente del Súbito de Portugalete. Y lo vamos a hacer pues con nuestro músico de cabecera, con don Iñaki Basabe Bolívar. Sí, por cabeza será, claro. Pues ahí sí que no digo que... Oye, ¿qué canción nos vas a cantar? ¿Qué os iba a decir? Yo, como no he podido estar, ¿por dónde habéis andado? Por Puente Colgante. Estaba por la parte de arriba. ¿Y habéis visto así? ¿Qué habéis visto? Mirando al mar. Algo era ello, claro. Mirando al mar. Oye, ¿has estado a gusto? Gracias por venir. Iñaki, gracias por venir. Y con Carlos, con Suriñe, con Marijo, con la gente de Portugalete, con Itxasne, con John Fano y con Iñaki Basabe vamos a mirar al mar. Iñaki Basabe. Bajo el palio de la luz crepuscular, cuando el cielo va perdiendo su color, quedo a solas con las olas espumosas que me mandan su rumor. Ni un lejano barquichuelo que mira, ni una blanca gaviota sobre el mar. Yo tan solo recordando la aventura que se fue, la aventura que en sus brazos amorosos disfruté. Bajo el palio sonrosado de la luz crepuscular, mirando al
soñé que estabas junto a mí, mirando al mar, yo no sé qué sentí, y acordándome de ti lloré. La dicha que perdí, yo sé que ha de tornar, y sé que ha de volver a mí, cuando yo esté mirando al mar. Mirando al mar soñé que estabas junto a mí. Mirando al mar yo no sé qué sentí, y acordándome de ti lloré. La dicha que perdí, yo sé que ha de tornar, y sé que ha de volver a mí, cuando yo esté mirando al mar. Y sé que ha de volver a mí, cuando yo esté mirando al mar.